Umugambwe wacu ihagarare kurakomeye kanatsinda ufise imigambi yo kukurata abanyamahanga n'abasibaye barihenda kandi Burundi nkona irarara tuzoshiriza barabesha tuzobashiriza bajyanye canke bemere tuzobashiriza akavuze wawundi ngo urakeye tuharabe nanumaze tuhagarara imbere tuzoga inyanyura tuzoshiriza barabesha tuzobashiriza bajyanye canke bemere tuzobashiriza akavuze wawundi ngo urakeye tuharabe nanumaze tuhagarara imbere tuzoga inyanyura. Twemeje ibwirizwa shingiro rishasha tuzoba twiyamirije akajagari mu gihugu cyacu. Amasezerano y'amomekerano yose nta kindi yatuzanira atari akajagari, ariko igihe cyose twishakira kuva mu kajagari abakoroni ntibatwemerera. Nimwiyumvire aho umukuru w'igihugu yitorerwa n'abene gihugu mugabo bagaca muhomeka ko abaje gusambura imigambi abene gihugu batoye. Nababwiye abagwanya leta bayiriko kubera bo bubujuju batewe n'abakoroni bageze ku gihe batamenya n'icari cy'igihugu gushika aho bashaka gutema ishami bicayeko. Abo bantu bagwanya leta bayirimwo mwibwirizwa shingiro rishasha nta kibanza bazoronka. Nico gituma aribo bariko bakwira imitumba bavuga ngo tora oya kuko bamenyereye ubutegetsi bw'ubwomekerano aba baje kugwanya imigambi y'iterambere y'igihugu. Ibwirizwa shingiro rishasha kandi riragwanya akajagari mu migambwe. Umuntu no musi yahora atera akagera umugambwe wiwe agacahura n'undi atera akagera umugambwe wiwe bagacavuga ngo bagize urunani rutagira amategeko. Mwibwirizwa shingiro rishaje baragitwaje kugira ngo batobere igihugu bariko bagira amashira hamwe atagira amategeko. Ngo ni nani? Ibwirizwa shingiro rero rishasha riragwanya mwene ayo mayeri y'abantu bashaka kuja ku butegetsi kugira gusaba bugwanye akajagari kari mu makomine aho wasanga musitantera adafata ingingo ngo arindire inama ya komine. Mu nama ya komine naho hakaba hakorayo abari mu mirimo inyuranye hirya no hino kugira abaze bakorane bikabatwara umwanya, hanyuma bigatuma abene gihugu bahahombera kuko narirya inama ya komine izokorana bitwara umwanya munini. Mugu no munsi gihimbaye mwibwirizwa shingiro rishasha hazoba hariho abakora imigambi ya komine, musitani hazobaramutse komine kandi afata ingingo z'iterambere rya komine. Mugabo nawe nyene ntazopfa kubigira uko avyiyumvamwo, azoguma kurikiranwa n'inama ya komine. No kuvuga yuko inama ya komine ubizoba ihari kugira ngo ikurikirane ishigwa mu ngiro y'imigambi abene gihugu bitoreye muri iyo komine. Urumva yuko ubu ubizoca bigenda neza kuko musitanteri azokora imigambi batoye, hanyuma abene gihugu babe bafise ingene basuzuma ishigwa mu ngiro y'iyo migambi baciye mu nama ya komine. Akajagari rero kuva itariki 17 z'ukwa gatanu tugiye gutegura ingene kazoba gaheze kuko ibwirizwa shingiro rishasha rizoshiraho inzego zizirana n'akajagari mu gihugu. Gutora ibwirizwa shingiro rishasha twari twabonye muri vya biganiro yuko mu Burundi twasubiye inyuma kubera imiryango yasambutse. U Burundi tuzadusuye kwiyemeza yuko ari igihugu cubatswe gihereye ku muryango. Nta gihugu na kimwe cubakwa kidahereye haziko. Ubu rero tugiye kugarukira imiryango tukumva yuko umuryango ufise agaciro. Karabazungu mu gusambura imiryango bahereye gusambura intwaro, hanyuma serugo nawe bakamujana bakamukubita ikimoko yambaye ubusa imbere y'abana. None uwo muntu ari gusubira kuronka ijambo gute umuryango? Aho hose kwari kugira ngo bagayishe ba serugo. Ubu rero ibyo tugiye kubisezerera kandi nugaruka ku muco wacu wa kera. Abarundi kuva kera twari dushira Imana imbere,
nta muntu n'umwe atemera imana. Nimuraba ingene bihimbaye mu gutangura ibikorwa, ingene haza uwuserukira abayisilamu, hakaza uwuserukira abakatolika, hakaza uwuserukira abaporoti, twese turiko twambaza imana. Uno munsi rero turavuga tuti abarongozi b'igihugu bo hejuru bazobanza barahire bashize icabona imana imbere, bafise igitabo c'ijambo ry'Imana, umwe wese igitabo kijaje no kwemera kwiwe. Ariko twagira tuvuge yuko Burundi muri iyi minsi ariho bugira busubire kugateka kabwo, kuko murazi ko ku ntwaro ya cami civugo cari Imana umwami Uburundi. Murumva imana twari twarayishize inyuma, nitwara twarahuye n'amagume, nukubera imana twayishize ku ruhande. Muguno munsi imana twayihamagaye ize iba ariyo irongora abarongozi bacu, gutyo n'uzosiga amaso y'abantu ntazosiga amaso y'Imana, kuko hariho abamenyereye gukorera ikibabi abene gihugu bagaca burira indege bagenda iw'abakoroni. Mugabo uzosiga amaso y'abarundi ntuzosiga amaso y'Imana.